Nk'ubushikiranganji bwo kumenyesha amakuru utegereza kuza uraza iwanyu, buraba yuko bimeze neza. Rega na mwebwe muriko musahiriza igihugu. Wibaza yuko mu gihe ca leta bimaze kwinjirayo uza wumva uti: "Dufashe ry'amaradiyo nayafashe kugira ngo umwimbu uduge kuruta, bakore ibiruta." Ntimurinda kudusaba kuko ni ivyanyu. Mugabo abasangiye ubusa bitana ibisambo. Reka rero tuduze igira ca leta kugira tubisabikanye twese, duca tumererwa neza. Je navuze ntazotera igihe dukoze neza twese turi ku runani. N'umupatiri ahembwa na leta, murazi ibikorwa bikira bakora n'abafurera burya vy'iterambere. Urazi nk'umuntu yakira abamugaye, hariho abakira abakihabwenge canke imfuvyi, barya abantu ntibariko bakorera leta gahego. None nk'abagiye ikigega ca leta kimeze neza, uca uvuga uti: "Mwebwe nta mushahara musaba, murabagira neza, mugabo ntamwe umuzigo, reka namwe tubahe ibiborohereza gukora ico gikorwa." Kavuga tuti: "Abamenyesha amakuru, mwebwe namwe muriko murakora ikintu gikomeye mu gihugu, reka kuvunika, reka tubahe akaduga muzoza muri déplacement." N'ivyo si ibintu biba bisanzwe, ni mu kigega ko twese. Kubera iki? Tuba turi kumwe, nta n'umwe adafise ico akora mu iterambere ry'igihugu, kuko twe ntidushaka ko tuzosubira. Ico ndababwiye coco ndabemereye nuko n'amatate twageze mu kahise dutegereza kurondera ingene atorerwa umuti. Hariho ibimenyeshamakuru vyafatiwe ingingo. Emwe ndakubwire, senesi ca muja hamwe, mwicarane murabe ingene mubitorera umuti, tubiheze twese tuje ku kivi, tuje ku kivi. Kajya kara kahise. None ga yemwe, ahantu no kwicana twicanye, none vyo ntituriko turabica, none twiyice? Tugaye akahise kacu, ivyo twaradukora bibi. Bafate ivyo binyamakuru vyicarane na CNC, bavuge bati: "Twebwe ubu turafashe inzira yo guteza imbere igihugu twese turi kumwe, nta ngorane." Kuko natwe turemeza yuko ibimenyesha bakuru birafise ico bikora mu buzima bw'abenegihugu.